le doigt de la femme. Tu pris sa plus molle argile et son plus pur calu. Fit un bijou fragile, mystérieux et câlin. Il fut le doigt de la femme, chef-d'œuvre auguste et charmant. Ses doigts faits pour toucher l'âme et montrer le firmament. Il mit dans ses doigts le reste de l'allure qu'il venait d'employer aux francs célestes de l'heure où l'aurore naît. Il mit l'ombre du voile, le tremblement du berceau, quelque chose de l'étoile, quelque chose de l'oiseau. Le père qui nous engendre fit ses doigts mêlés d'azur, très fort pour qu'il reste tendre, très blanc pour qu'il reste pur, et très doux, afin qu'en somme, jamais le mal n'en sortît, et qu'il pût sembler à l'homme le doigt de Dieu plus petit. Il en orna la main d'Ève, cette frêle et chaste main, qui se pose comme un rêve sur le front du genre humain. Cette humble main ignorante, guide de l'homme incertain, qu'on voit trembler, transparent, sur la lampe du destin. Ah, dans ton apothéose, femme, ange au regard baissé, la beauté, c'est peu de choses, la grâce n'est pas assez. Il faut aimer, tout soupir, l'onde, la fleur, la sion. La grâce n'est qu'un sourire, la beauté n'est qu'un rayon. Dieu, qui veut qu'Ève se dresse sur notre rude chemin, fit pour l'amour la caresse, pour la caresse ta main. Dieu, lorsque ce doigt qu'on aime sur l'argile fut conquis, s'applaudit, car le suprême est fier de créer l'exquis. Ayant fait ce doigt sublime, Dieu dit aux anges, voilà, puis s'endormit dans l'abîme. Le diable alors s'éveilla. Dans l'ombre où Dieu se repose, il vint noir sur l'Orient. Et tout au bout du doigt rose, mit un ongle en souriant.